Kucing kalau sudah kenyang tidurnya seperti ini. Kalau digugah, gini nggak mau bangun, digini pun juga nggak mau bangun. Matanya aja dibangunin nggak mau bangun. Ini anak kucing ini. Ayo bangun, dibegal ini nggak mau bangun. Bajunya dijawat-jawat gini nggak mau bangun. Anjir, kucing ini. Marah tuh kucingnya. Ya dibumpetin hidungnya. Tot. Ya tetap tidur lagi si kucing. Oke, jangan lupa subscribe.